Буби, Буби, ты свою чашку мне принес? Да? Что? Что ты так на меня смотришь? Что? Кушать хочешь? Что тебе дать? Фригоница? М? Мамки полюбуюсь? Буби, возьму я твою чашку. Возьму? Возьму твою чашку. Ух. Реси. Реси. Буби, кушать хочешь? Ты на дзюдзюком, ты на психину. Πόσες φορές την ημέρα τρως? Πόσες? Ζωή μου. Τι είναι ματάρες μου? Να το πάρω? Χαδιάρι μου. Χαδιάρι μου. Καλό παιδί που είσαι. Καλό παιδί που είσαι. Μπουμπί, φρυγανίτσα θέλεις? Πώς αρέσουν οι φρυγανιές? Πάμε να φάμε? Πάμε? Μπουμπί.